Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Hymne syriaque, page 25. Ô Père sans commencement, tout vient de toi. Tu es vie et lumière et profondeur insondable. Tu as tiré toutes choses du néant à l'existence. Par ta parole bienfaisante jaillit du silence. Le Christ est ton Fils unique et le premier-né, messager de ton merveilleux dessein. Victime et grand prêtre, roi et seigneur, et tout subsiste en lui. Selon ta bienveillante volonté, il est venu parmi nous. Il est né du sein de la Vierge Marie. Incorporel, il s'est fait chair, il est né dans le temps. Lui qui est engendré de toute éternité. Il a manifesté ton nom à ceux que tu lui as donnés, au Père de qui toute paternité tire son nom. Il a achevé l'œuvre que tu lui avais confiée, ayant aimé les siens, il les éleva jusqu'à la fin. Gloire te soit rendue par ton Église sainte, que tu as fait participer au corps et au sang de ton Fils. Abreuvée d'esprit, elle peut t'adorer et te bénir au siècle des siècles. Amen. Psaume 89. Je
emportent un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit, le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis notre corps devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais devant nous, quelques peines et les comptes, elles s'écoulent et nous nous envolons. Qui aura su la force de ta colère et craint la véhémence de ton courroux? Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusqu'à quand? Prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie les jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Caresse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me souviens de ton amour. Psaume 107. Mon cœur est prêt, ô Dieu, je veux chanter, je veux jouer. Éveille-toi un peu si tard que j'éveille l'aurore. Je veux te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'aux nues ta vérité. Ô Dieu, lève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Pour que soient délivrés tes bien-aimés, sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé dans son sanctuaire, j'exulte, je partage si cher. J'apporte la vallée de Sukkot, à moi Galaad et Manassé. Ephraïm est l'armure de ma tête, Juda mon bâton de commandement. Moab le bassin où je me lève, sur Édom je jette ma sandale. Il me mènera dans un lieu fort, il me conduira jusqu'en Édom. Nous aurais pu rejeter, ô Dieu, tu ne sors plus avec nos armées. Porte-nous secours dans l'oppression, néant le salut de l'homme. Avec Dieu nous ferons des prouesses, et lui piétinera nos oppresseurs. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur.
Cantique de l'Ecclésiastique, page 266. Mon fils, si tu prétends servir le Seigneur, prépare-toi à l'épreuve. Fais-toi cœur fort, arme-toi de courage. Ne te laisse pas entraîner au temps de l'adversité. Attache-toi au Seigneur, ne t'éloigne pas de lui, afin d'être exalté à ton dernier jour. Tout ce qui t'advient, accepte-le, dans les vicissitudes, sois patient. Car l'or est éprouvé dans le feu, et les élus dans la fournaise de l'humiliation. Mais en Dieu ta confiance, il te viendra en aide. Suis une voie droite et espère en lui. Vous qui craignez le Seigneur, comptez sur sa miséricorde. Ne vous écartez pas du chemin, vous tomberiez. Vous qui craignez le Seigneur, mettez en lui votre confiance, et votre récompense ne saurait manquer. Vous qui craignez le Seigneur, espérez ses bienfaits, la joie éternelle et la miséricorde. Ceux qui craignent le Seigneur ne transgressent pas ses paroles, ceux qui l'aiment observent ses voies. Ceux qui craignent le Seigneur cherchent à lui plaire, ceux qui l'aiment se rassasient de sa loi. Ceux qui craignent le Seigneur ont un cœur préparé, ils savent s'humilier devant lui. Jetons-nous dans les bras du Seigneur, ne nous appuyons pas sur les hommes. Car telle est sa majesté, telle aussi sera sa miséricorde. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Que le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. Le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es, Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père
Père le Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. D'Origène au IIIe siècle. Le Christ est la lumière du monde, et il éclaire l'Église de sa lumière. Et comme la lune reçoit sa lumière du soleil, afin d'éclairer elle aussi la nuit, ainsi l'Église, recevant sa lumière du Christ, éclaire tous ceux qui se trouvent dans la nuit de l'ignorance. C'est donc le Christ qui est la lumière vraie, qui illumine tout homme venant en ce monde. Et l'Église, recevant sa lumière, devient elle-même lumière du monde, illuminant ceux qui sont dans les ténèbres, selon cette parole du Christ à ses disciples, « Vous êtes la lumière du monde ». D'où il ressort que le Christ est la lumière des apôtres, et les apôtres, à leur tour, la lumière du monde. Le soleil et la lune illuminent nos corps. Ainsi le Christ et l'Église illuminent nos esprits. Du moins, les illuminent-ils si nous ne sommes pas des aveugles spirituels. Car de même que le soleil et la lune ne laissent pas de répandre leur clarté sur les aveugles qui ne peuvent cependant accueillir la lumière, ainsi le Christ envoie sa lumière à nos esprits, mais l'illumination n'aura lieu que si notre cécité n'y fait pas obstacle. Encore, tous ceux qui voient ne sont-ils pas illuminés de manière égale par le Christ? Mais chacun l'est à la mesure dont il peut recevoir la lumière. Les yeux de notre corps ne sont pas éclairés de manière égale par le soleil. Plus on monte en des lieux élevés, et plus on contemple de haut son lever, mieux on perçoit aussi son éclat et sa chaleur. De même, notre esprit, plus il montera et s'élèvera vers le Christ et s'offrira de près à l'éclat de sa lumière, plus magnifiquement et plus brillamment aussi, il sera irradié de sa clarté. Comme il le dit lui-même par le prophète, « Approchez-vous de moi, et je m'approcherai de vous, dit le Seigneur. » Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia.
l'aveugle se mit à voir normalement. Il se trouva guéri et il distinguait tout avec netteté. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus et ses disciples arrivèrent à Bethsaïde. Des gens lui amènent un aveugle et le supplient de le toucher. Jésus prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Il lui mit de la salive sur les yeux et lui imposa les mains. Il lui demandait « Aperçois-tu quelque chose ?» Levant les yeux, l'homme disait « J'aperçois les gens, ils ressemblent à des arbres que je vois marcher. » Puis Jésus de nouveau imposa les mains sur les yeux de l'homme. Celui-ci se mit à voir normalement. Il se trouva guéri et il distinguait tout avec netteté. Jésus le renvoya dans sa maison en disant « Ne rentre même pas dans le village. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite de force le salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui s'élève avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner à franchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. De mon cœur jaillit la louange du jour, je chante mon poème en l'honneur de mon roi. Que parle en moi ton Esprit Saint, qu'il me conduise vers la splendeur de ton aurore.
Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui veut habiter les cœurs droits et sincères, donne-nous de vivre selon ta grâce. Alors tu pourras venir en nous pour y faire ta demeure. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous